Felis mainta, un bon bini den otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djaluna 3 di juli. Pa nos un placer, nos ta drenta luna di juli, e di shete luna pa aña 2023. Y den nomber di Smith and Dollars Coffee, nos kier a desea bo un felis mainta, sperando cu bo tin un siman fructifero. Y awe nos tin luna yen, por cierto, awe noche luna yen, nos tin un luna yen hopi special, pasobra esaki nos ta yama un super moon. Durante e temporada aki, pa e aña aki, lo bay tin cuater super moon. Super moon ta nifica cu e pasada di luna ta hopi mas cerca di mundo, y esaki ta aparenta cu e ta hopi mas grandi y e ta 30% mas cla di luz. Awe nochi, mas o menos den oranan Tempran di anochi a caba, nos lo mira e bunita fenomeno aki y nos ta spera cu e cantidad di nubienan cu tin rond tambe lo lo comporta pa nos por tin un bunita claridad di luna awe. Tambe loke ta bay tin, ayera nos ta tin dia di Madeira, mi a comprende esaki tabata dia di Madeira, a mayan Merca ta preparando pa Fourth of July, akinan na Aruba nos hotelnan sigur sigur ta preparando actividadnan Grandi pa e fluho grandi di turistanan ku takinan na nos dushi isla Aruba pa selebrá esaki. Nos ta spera ku bo ta tin un bon fin di siman. Nos a presensiá ayera ta tin e open house na na aeropuerto na e parti zuid, e aeropuerto chikito kaminda tin tur e avionetanan pará. Un nos kere duna un pabien na henter e organisashon aki. Ta ta un dia masha masha bon mes bishitá. For di mainta Tempran ku e aktividat ta kumi, ta reinan largu di hende tabata tin pa asina ki pasa i presensiá e diferente informashonnan ku ta tin pa kompartí i te den oranan lat di atardi, mas o menos kuator, e aktividat aki a kaba. Un pabien na aeropuerto en konmemorashon di shen aña di eksistensia di aviashon aki na Aruba. Den partinan bo por mira un poko di historia. Loke ku a hala hopi atenshon tabata e oportunidat di drenta i sinta den e helikòpter di polis. Tambe otronan por a drenta den Coast Guard di e hulandes. Bo por a mira e botonan di patruya riba lamá i bra masha masha bunita i interesante ta nos organisashon di kalamidat. Tambe ta tin un oportunidat di haña hopi informashon ki ora i kon nan ta drenta den funshon. I tambe e muchanan a gosa hopi di e flight simulator. Nan a bira piloto pa un rato e ora asina aki i eksperensiá kiko ta manehá un avion. Enton tur e aktividatnan aki hopi mas ku tabata tin den kurso di ayera. Loke a pasa tambe tabata tin algun incidentenan cu a shock nos isla, entre otro ta tin un caso di suicidio. Normalmente nos no ta papia di caso di suicidio, pero esaki a tuma lugar y e persona aki a hinca su mes y despues mas later e noticia drenta cu el a fayece na hospital. Y otro un caso tambe ta tin un accidente, esaki nos kier a duna palabra di hopi forsa na nos colega Leo Vrolijk cu su yu muhe a haña envolví den un aksidente basta pisá frontal na Pavia den oranan di djasabra amanesé djadomingo òf ta djabièrnè amanesé djasabra. En todo kaso den ora mardugá su situashon ta basta basta krítiko i nos ta duna el hopi forsa. Tambe na nos kolega Andrew ku mester a kòrta su biahe di trabou ke tin den momento aki. Mester bin, mester ta yegando Aruba en konekshon ku e esaki. Nos ta duna e famia aki hopi forsa, hopi orashon pa asina ki e por nan por pasa den e momento tiki of tiki hopi difisil ku nan ta na e momento aki. Hopi forsa Leo i tambe na abo Andrew i henter famia ku esaki. Internacionalmente un noticia cu a hala mi atencion tabata un hoben di seis aña, un mucha di seis aña. Hopi di nos ora nos biaha, temporada di vakantie, nos ta gusta aventura. Tin e famoso liña cu nan ta yama zipline, caminda bo ta colga na un kabel y bo ta swing bay te na final caminda cu esaki ta caba cu gravedad. Ta tin un mucha di seis aña cu tabata na un di e zipline aki, esaki tabata na Mexico, na mitad caminda su harnas ta kita. El a bin abou 40 pia. Danki Dios, el a kai den un pisina natural ku a yud'ele i ta tin turistanan rònt e tambe. Kon mira esaki a bula na awa di biaha pa skapa e hoben mucha aki. Asina ta ta kosnan ku ta pasa i ta hala hopi atenshon. Lo demas ta tin drag race tambe na Palo Marga durante henter e fin di siman aki. Mi a komprondé e aktividat aki tambe tabata den full swing, dus aktividatnan ta tin na bòshi. Ku esaki nos keda desea bo ainda tambe si bo kumpli aña awe masha masha pabien, hopi mas aña di bida. Laga nos ban wak un rato awe nos a bai un tiki mas den historia over di algun susesonan ku a sosode, entre otro na London ta tin un atake di terorismo i na Alemania ta tin un aksidente hopi hopi grandi i nos ta sigui tambe riba e storia di e 12 muchanan di futbòl i nan coach ku a keda pegá den e kueba na Tailandia. Ayera, por cierto, riba e dia manera ayera, nan a topa ku e muchanan aki na bida i awe e storia aki ta kontinuá. Ban wak un rato riba un dia manera awe den historia. Despues di misa na e iglesia Mision Cristiana Elim na San Salvador tin busnan cu ta trece y hiba e crientenan bek pa nan pueblo. Durante e anochi Salvador tabatin un yobida torencial. Un de busnan aki cu 33 pasahero yegando rond di cuarto pa nuebe di anochi na e pueblo Malaga. E shofèr a tribi di pasa den un kaya ku tabatin un strom di awa duru ku ta lusa. E peso i grandura di e bus no tabata un kompetensia pa e forsa di awa. Dos hóben di dieseis aña ta logra sali for di bentana i subi e dak di e bus ku tabata parsialmente bou di awa. Un di nan ta bula i tene na un kas, miéntras e otro a keda pará riba e bus. Pero despues awa a lastr'é i bai kuné. Despues di diesonor di anochi, momento ku e nivel di awa a kuminsá baha, nan ta topa ku restonan di e bus pegá den un brùg mas o ménos un treshen meter mas aleu. Tabata obvio ku no tabatin okupante di e bus na bida, ku eksepshon di e hóben ku a bula tene na un kas ta bira e úniko sobrebibiente. E siguiente dia bomberonan ta saka loke a keda di e bus i nan ta topa ku un kurpa sin bida pegá. E kurpa di e otro okupantenan hopi mas leu den diferente boka di riu. Nunka mas a haña kurpa di tres mucha di djesun aña. Kisas bo no tabata sa, pero na Alemania riba outopistanan no tin limitashon di velosidat. Bo mag di kore kon duro ku bo outo por bai. Esaki ta e outopista A nuebe na Alemania. Riba un dia manera awe na 2017, rònt di shetor di mainta riba e outopista aki serka di e pueblo Münchberg, Bavaria, un bus ta dal tras di un trùk ku tabata den opstrukshon di tráfiko i ta pega kandela. 18 di e 48 personanan ku tabata den e bus ta muri kimá. E kandela tabata asina intenso ku ta solamente loke ta parti di metal di e vehíkulo a keda intakto. Mester a hasi uso di helikòpternan pa transportá e heridonan miéntras henter e outopista A nuebe a keda será den ámbos direkshon pa tráfiko. Mientras den oranan di mainta na Alemania 18 persona ta muri kima den un aksidente riba e autopista, den oranan di anochi despues di dies or riba un dia manera awe na 2017 un van blanco ta subi e brug di London y ta cuminsa dal e peatonnan riba acera. Ocho di nan ta muri riba e brug pa despues nan sigui y dal e van horta den un pub den cercania. Tres terorista ta baha i kuminsá kòrta i hinka ken ku nan haña den nan kaminda den e merkado di Borough ku un kuchú grandi mará na nan man i un di nan tabata menasá di eksplotá un bòm ku e tabatin mará na su kurpa. Miéntras nan ta grita tur kos pa Alá i nan ta sigui hasi meskos den bar i restaurantnan ku nan topa. Hendenan a purba di defendé nan mes dor di tira nan ku stul, mesa i glasnan, pero na final 48 persona ta keda heridá. Ku esaki a tuma lugar e di tres atake di terorismo na London. Den ocho minüt ku polisnan a haña e alarma, kuarto pasá di dies, polisnan ta tira e tres teroristanan mata. E bòm mará na kurpa tabata falso. Dia promé di yüli 2018 tabata un diadomingo. E nivel di awa den e kueba a kuminsá baha i ekspertonan a kuminsá hasi plan kon ta sigui ku e búskeda di e 12 muchanan i nan coach ku ta pèrdí den e kueba. Djaluna 2 di yüli, e di dies dia, ekspertonan di Inglatera ta drenta i bai mas aleu i na dado momento nan a kuminsá sinti un holor hopi malo i skèrpi. E holó tabata di eskrement, af humano, i nan ta topa ku e muchanan. How many of you? 13. Brilliant. Dor ku algun di nan ta komprendé ingles básiko, nan por a komuniká ku e eksperto. E 13 personanan aki tabatin 10 dia den skuridat inkreibel sin ku nan tabata sa ku tin esfuerso di búskeda pa nan. Dor ku e ekspertonan britániko a haña nan na bida, el a bisa nan ku mayan nan lo haña kuminda i ayudo. E mester a bai bèk pa informá e tim ku ta mas atras ku tin komunikashon ku pafó. I e muchanan tur ta okey i e mensahe di alegria a keda transmití pa mundo kompleto. Riba un dia manera awe, na e di 11 dia, a kuminsá ku e planifikashon ta kon ta bai saka e muchanan aki for di e situashon ku nan ta. Mientras e operashon di mas di 10,000 boluntario ta trahando pa blòkia mas ku ta posibel entrada di awa den e kueba. I nos ta kuminsá ku e parti informativo. Resientemente por a wak riba Facebook ku un siudadano a post tokante hòrtamentu di kabrito. Natalie Maduro di Santa Rosa a komentá ku tin basta aña kaba ta konfrontando ku e problema aki, unda kriadornan tine hopi difísil. Ademas, nan agregá ku a papia ku Minister Arends pa un posibel solushon pa pone un chips den e kabritonan aki, meskos ku ta hasi ku pushi i kachó. Natalie Maduro ta konta nos mas di esaki. E ta un problema ku no ta di awo. Tin basta añas kaba ku nos ta konfrontando e situashon ki. Polis ta na altura, tin algun polis ku ta asta kriadónan mes, dus e ban bisa den e kaso ei tòg ora ku nos mèld serka polis nan ta bai i wak bo sa kiko ta e situashon serka e kriadónan. E ta hopi jammer, nos ta comprende cu prijs di cuminda ta subiendo, pero di otro banda, si bo wak e tres sectornan, agricultura, crianza y pesca, e sector di mas vulnerabel y cu tin mas gasto ta esun di crianza. Prijs di cuminda a bira caro, bo sa awa no ta yobiendo suficiente cu nan, bo bisa nan por haya yerba banda di caminda pa chapi. Anto nos ta lamenta hopi cu hendenan no ta tene cuenta cu esey. Semper tin oportunidat si bo ta un persona ku ta gusta karni kabrito. Si bo tin espasio, bo por haña informashon na Santa Rosa, kuminsá kria di bo mes. Pero nos ta haña hopi yamber ku bo sa esaki nan ta pasando, kriadónan ta yama kinan, kuminda ta birando hopi karo. Tin hopi, ban bisa tin hopi preshon riba nan pasobra e tradishon di laga bestianan bai kome den mondi kasi no por mas. Tin hopi viviendanan ta wòrdu trahá, tin hopi hende ku no ta komprondé ku kriansa di bestia, ban bisa un kabritu ta hopi kuminda e mester. Dus tin bisiñanan ku ta yama, nan ta venená e bestianan, dus kriadónan no tene fásil. Lokual ku komo Santa Rosa anos a kuminsá hasi for di un ba, ban bisa un par di aña kaba, nos mes tin nos plantashon di hoi, anto nos ta regalá e kriadónan ku ta interesá simianan di e hoi pa nan mes por planta. E no ta algu ku ta krese di un anochi pa un mainta, dus ta tuma su tempu i e ta rekerí basta awa na kumienso. Pero at least pa stimulá nan pa wak si no ta e pastu ku anos ta regalá, kisas tin hopi otro matanan lokal ku bo por usa komo alimento i ku tin e proteinanan nesesario. Pero mi ke hasi un apelashon atrobe na tur tur esnan ku ta pensa di bai hòrta bestia. Sigur sigur awor aki nos ta wak e kriadónan ta hopi mas uní. Nan ta informa otro di biaha y te hasta nos ta wak cu tin potretnan cu ta wordo publica ariba medionan social di hendenan cu ta wordo sospecha di ta haci esaki. Nos ta spera cu e no mester bay bira un problema cu tin situacionnan fastioso pa pa e criador y tampoco pa niun otro hende. Dus p'esey prome cu bo dicidi di coy un bestia di un hende pensa bo hopi bon pasobra djis corda e trabou duro cu e persona y tabata tin pa tin su bestia bo sa gordo y den bon condicion. Papia caba cu Minister Arends. Pa wak meskos ku tin e proyekto di kachó ku pushi ku ta wòrdu gechep pa nos por kuminsá hasi el pa bestianan den Santa Rosa mes. Pone e propósito di e bestianan ku anos ta bende ta pa kriansa i no pa ban bisa no pa wòrdu matá. Dus den e kaso aki si un di e bestianan di rasa wòrdu hòrtá mes ku nos por kontrolá i wak bo sa di ken e bestia ta of kisas bestianan ku ta pèrdí tambe ta un kaso. Si e ta mustra ku e ta algu ku lo por traha i ku e ban bisa ku foral kunukeronan por hasi uso di dje, definitivamente nos lo hasi e petishon na Minister e ora pa kriadónan ku ta registrá na Santa Rosa ku nan bestianan ban pone ku por haya e chip foral pa nan mihó mamanan i ku wak si asina por ta tòg tin un tiki mas kontrol. Resientemente un grupo di dieseis studiante di skol di Aruba Adventist Academy a a gradua ku diploma di high school. Presidente di e Komishon di Enseñansa di Parlamento Sheneli Tromp Lee a komentá ku e ta hopi orguyoso di e grupo aki ku a gradua ku un kurikulum di tres aña. Ademas el a agregá ku vários di e studiantenan no tine òf ku tine oportunidat pa sigui nan karera sea na APE òf Universidat di Aruba. Awe nos tin un grupo di graduado, dieseis graduado, ku a kulminá nan estudio di high school. Sigur a brinda mi oportunidat pa kombersá na esnan ku esnan ku ta dirigí e akademia aki i nan ta indiká ku por ehèmpel nan muchanan ta bai sigui awor un API i tin tin e espasio ainda pa solisitá pa bai Universidat di Aruba. Esei sigur ta brinda posibilidatnan na un grupo ku hopi biaha si nan bin ku edatnan grandi dificilmente por drenta den e e e transcurso di di estudio normal cu ta hulandes. Pa pa hende habla hispano bibiaha ta dificil pa drenta den curiculo di scol siguiendo e lenguahe aki. Ke men manera nan a indica di binti binti nan ta ofreciendo e e Posibilidat aki na e grupo, esaki no ta e prome graduado, grupo di graduado, pero en ieder geval awe nochi nos tin dieseis graduado y mi ta contento cu como pais Aruba nos por brinda e posibilidad na e grupo di hobennan aki cu ta mediante di finalisacion di e scol aki tin un mihor perspectiva pa futuro y tin un crecemento tambe escolar cu ta brinda nan e espacio pa por sigui studia pasobra banda di spañol nan ta domina ingles tambe anto nan tin cu Nan ta bisa haya aansluiting pa por sigui studia den e profesion ku nan ta desea. Awe mi a kompartí ku nan ku mi ta komprendé nan sentimento, pasobra mi tambe tabata un graduado, pero tambe mi ta tin e sentimento di e mayornan den sala mirando ku ami tambe tin un yu ku a gradua di high school e aña aki, ke men sentimento ta di ambos banda mi ta komprendé. Pasobra ta un logro grandi, e ta un step pa sigui desaroyá nan mes i pa por yega na ehersé e funshon ku nan lo deseá pa futuro. Esaki sigur ta un milestone hopi importante i mi ta spera ku en bèrdat nan hasi uso bon di e posibilidatnan ku nan tin pa sigui studia. Resientemente a tuma lugar graduashon di un otro un grupo, esaki ta e grupo di SVT number dieseis di Formacion Social. Durante e ultimo cuater lunanan e hobennan aki a participa y e mester a enfrenta varios retonan durante dia y anochi y tin biaha den mondi. Awor cu e prome parti aki ta tras di lomba, den e di dos etapa e hobennan aki tin cu aplica tur loke nan a siña den bida real. Tur e dirigentenan di e programa aki y pleno confiansa cu e hobennan aki tin tur e hermentnan pa continua cu un bon futuro. Aldrich Werleman ta konta nos mas detaye. Na e okashon di e graduashon di SVT number dieseis di Formashon Sosial, Minister Glenbert Croes a ekspresá ku su persona tabata e minister enkargá ku formashon sosial for di 2017 te ku 2021. E mandatario ta kere firmemente den e koperashon i liderazgo di Arumil pa ku formashon sosial. Awe nos ta selebrá boso viktoria, Aruba ta kere den boso. No solamente esei, Aruba mester di boso. I ohalá ku esaki keda un fundeshi ku pa semper lo sirbi komo mané. Bo sa ora bo ta subi un trapi? Esaki mester ta un trapi pa e siguiente nivel den bo bida. Boso bai p'e, kere apoyo di nos tur boso lo tin. E ta un sentimento di satisfakshon i orguyo pa esnan ku ta dirigí e programa, pa wak ku tur e hóbennan a pone nan empeño pa logra e promé kuater lunanan difísil i ku ehèmpel, disiplina i dedikashon por logra un meta den bida ku tur honor. Het is een heugelijke dag. We zijn hier om te vieren dat deze cursisten de eerste mijlpaal hebben gehad van de formation sociaal. Dat was moeilijk en dat was zwaar. Maar het moeilijkste, dat komt nog. En dat is jezelf staande houden in het normale leven. In de echte wereld. Wees trots op wat je in deze afgelopen vier maanden hebt bereikt. Wees trots op jezelf. Bo sa demostrá ku si bo tin un meta padilanti, tur kos ta posibel. Hóbennan kinanan a duna di nan parti, nan a pusha i nan a logra e promé parti. Ta super orguyoso di e hóbennan akinanan. I awor kinanan di mes ta bai sigui di dos parti, dus SVT no a kaba ainda pa boso, esaki ta e parti hopi importante ku boso ta bai demostrá kiko tur boso a siña den e promé kuater lunanan. E parti di disiplina, e parti di responsabilidat, e parti ku bo tin ku demostrá awor kinanan ku kiko tur bo a siña bo ta bai pas an den bo stageplek. Esei ta e parti hopi importante pasobra esaki ta kisas un trabou pa bo den futuro. Despues di pasa e ultimo cuatro lunanan aki cu boso, di mainta te cu atardi, anochi zelfs, den mondi, ora mi ta ta tey, y ora mi no ta tey, mi ta tey mentalmente cu boso, mi ke bisa cu mi a wak un cambio den cada un di boso, un cambio positivo. Draai e opleiding aki ta algu ku ta hasi mi sumamente orguyoso. E ta hasi mi kontento, vooral pa wak e kambio ku tin den e hóbennan aki. No wòri ku bo físiko, e ta djis bo mente ta loke ta konta. Aldrich Werleman, Telenoticia. I den sala di prensa di Bestuurskantoor a tuma lugar e di cinco tanda di e proyecto Periodista pa un dia. Esaki ta un proyecto iniciativa di Minister di Asuntonan General y e meta ta pa stimula nos muchanan pa un posibel profesion den periodismo. Cada djabièrnè pa luna di juni a escoge muchanan cu a registra y ta invita nan pa bira periodista riba un dia y haya un oportunidad pa asina aki haci pregunta na Prome Minister di Aruba. Awe e Prome Minister a ricibi e muchanan di varios scolnan basico bao guia di nos colega periodista presentador di Nos Mainta Xiomara Everon, cu a splica e muchanan un poco tocante e trabao di periodista. Siguientemente un compilacion di e conferencia aki con esaki a bay. Abo sa kon pa hasi bo orea limpi? Bo sa dikon ku no ta bon pa bo usa katuna ni bela pa bo oido? I kon pa prevení bo pèrdida di oido? Aki nos tin algun konseho kon pa mantené bo oreanan limpi i protehá nan kontra zonido duru. I nos último informashon, na Hulanda no ta tur hende ta kontentu i di akuerdo ku moveshon di e makakonan chimpansé pa un otro lugar. E motibo ta ku no tin muchu mas espasio den Artis. Esmee van Strien a kuminsá un petishon kontra baimentu di e animalnan aki. Artis is in gesprek met een andere dierentuin om alle chimpansees over te nemen. Volgens Artis is er in Amsterdam te weinig ruimte voor de acht apen. We hebben Margot, dan hebben we de leider Wakili, Amber, dat is Wakili's moeder. Esmee kent ze allemaal. Ze bezoekt de dieren meerdere keren per week en dat al ruim 25 jaar. Sommige van de chimps komen dan ook echt wel letterlijk naar me toe en eh, zitten bij me of we spelen. Esmee heeft samen met andere vaste bezoekers een petitie opgesteld tegen de verhuizing van de chimpansees. Ze zouden binnen Artis gewoon een nieuw verblijf moeten krijgen. Je kan mij niet wijsmaken dat er geen ruimte is. Waar een wil is, is een weg. Je kan ook voor chimpansees in de hoogte bouwen. Er zijn genoeg opties. Wat zijn de bezoekers waard voor Artis? Wat zijn de leden waard voor Artis? Hoezo hebben de leden die hier al hun hele leven komen, mensen die hier opgegroeid zijn met deze dieren, hoezo hebben die geen inspraak? Met welke dierentuin er nu al ruim een jaar wordt gesproken, wil Artis niet zeggen. Volgens de initiatiefnemers van de petitie zou het gaan om een dierentuin in India. Jij zegt dat je weet dat Artis in India op werkbezoek is geweest. Klopt. Hoe weet je dat? Ja, ook daar heb ik mijn bronnen voor. Als er een plek ergens anders zou zijn waar ze echt een prachtige plek zou kunnen krijgen, dan zou ik daar vrede mee hebben. Alleen India, een land wat A 45 graden gemiddeld is, wat anders ruikt, wat een hele andere cultuur heeft, ver weg van alles en iedereen wat ze gekend hebben, een hele andere taal. Dat is niet de plek. Artis laat weten dat er nog niks definitief is besloten, maar noemt het vertrek van de chimpansees wel reëel. Ja, daar heb ik natuurlijk heel veel emoties bij. Siguientemente nos ta pasa den un informacion especial di The Specialist, informacion di Kico ta Kico di nos tempo. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Meteo ta informá nos e tempu bálido pa awe djaluna tres di yüli. Tin dos ola tropikal den desaroyo. E promé ta den e sentral di Lamá Atlántiko den bisindario di islanan Cabo Berde, Afrika. E di dos ta pabou di Guayana Franses i Surinam i ta moviendo den direkshon pabou. Pa informashon loke ta Lamá Karibe i nos region, den e dianan aki e preshon haltu riba Lamá Atlántiko i preshon abou riba e área di Colombia ta sigui influensiá nos área di biento moderá te duru i tin biaha ku ráfaga di biento hopi mas duru. Humedat persistente ta duna chèns pa nubianan forma ku por desaroyá un yobida riba partinan di nos isla. Mas tantu durante oranan di tempran di mardugá pa mainta tin hopi mas nubia, miéntras e dia ta desaroyá nos lo sinti e kayente di solo. Pa mayan djamars e área tin hopi mas nubia, mayoria di nubianan aki ta pasa parti pa nort di Aruba. Ta mustra tambe ku pa banda di djarason nos por eksperensiá un poko mas yobida, pero esaki nos lo tende despues den e próksimo boletinnan di meteo. E stof di Sahara den e dianan aki ta halto i nos lo keda haña molèster di esaki durante e próksimo dianan. Pa loke ta kondishon di lamá ta trankil den zùit, generalmente moderá n'e parti pabou i nort di nos kosta ku olanan entre sinku i seis pia. Aviso pa usuarionan di lamá ta keda bálido na e áreanan aki di kosta i tambe riba lamá grandi. Awenochi pa eksaktamente shete ora i 38 nos lo disfrutá di un luna yen i nos lo eksperensiá e promé super moon pa e aña aki. Esaki ta signifiká ku luna ta mustra mas grandi i ta duna 30% mas klaridat. I pa awe nos lo eksperensiá e di dos otronan lo bini den luna di ougùstùs i final di sèptèmber. Solo su punto mas halto pa awe djaluna ta diesdos i 44 di merdia i e ta baha nuebe minüt pasá di shete i ta sali bèk ku Dios ke pa diesnuebe minüt pasá di seis. Ku esaki nos ta sera nos informashon di awe. I nos ta invitá bo pa keda ku nos, pasobra aki rato nos bishitantenan ta serka nos ku nos ta bay sera konosí ku nan i tende kiko tur nan ta preparando pa e dianan no siguiente. Nos ta bek djis aki. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di diesdos aña pa diesshete aña Usa bo cuenta pa bo tap tip swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill vacila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data mas data cu hybrid, mas data mas data cu postpaid, mas data mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Creando conexion. Y nos ta bek pa asina ki nos a continua cu e programa. Si ta bo ta join, laga nos yama bo tambe. Bon bini, esaki ta Nos Mainta. Nos ta den e prome ora keto bay di e programa. Nos prome invitadonan pawe, nos ta bay combersa cu Maria y Maria. Nos tin dos Maria cu nos. Nos cuminsa prome cu Maria Silva, cu ta conoci aki na Aruba, especialmente promotor di diferente actividadnan especial. Y entre nan nos tin uno aki, nos tin un kachi den nos man, cu ta yama Art is Fun. Sigur sigur arte ta masha masha dushi mes pa bo haci y practica riba esaki. Maria, conta nos un poco mas di e idea aki. Bon dia Ivan, danki pa e espacio. Well, e aña aki nos tin algo super special, nos ta celebrando e 170 aña di Van Gogh, di Vincent Van Gogh. Tambe e museum na Amsterdam ta celebrando su 50 aña y nan ta bay haci un exhibicion. Anto aki na Aruba mes nos tin nos mesun exhibicion di trabou. Nos lo tin mas di 200 pieza. Di e ultimo lunanan nos ta cabando e aña escolar di e muchanan na e scol di arte. Anto nan ta bay display tur nan trabou Dus pa e publico. Ta un proyecto cu muchanan a pinta durante un transcurso di un temporada. Corecto. Si, nan a nan a siña diferente tecnica, nan a siña hopi diferente cosnan, pero nan inspiracion tras di dje tabata diferente impresionista manera Claude Monet y Edgar Degas, anto tambe Vincent van Gogh. Wow! Sí. Grande di artista. Sí. Laga nos ban pa e profesora Maria. Maria Maria Magdalena. ta venezolana, e ta bin hopi aña bibando aki na Dushi Aruba. Bueno, yo tengo el honor de poder ¿Serio? coordinar un poco la, la educación de los niños y los profesores. Eh, lo interesante de este... Sabe que tiene un tremendo voz, ¿no? Sí, ¿verdad? Tiene un voz... Gracias, wow. gracias. Bueno, eso me ayuda. Claro. Para enseñar a los niños. Eh, lo importante de lo que estamos haciendo en Artist Fund es que estamos dando el arte como una herramienta de vida permanente. Entonces los niños aprenden skills, aprenden eh, tools para desarrollar su expresión plástica. Eh, trabajamos todo un ciclo de 10 meses, son eh, años académicos. Es un, un programa de arte regular, no es un, un solamente un workshop, es, un, es una academia donde los niños van desarrollando técnicas y, y se van mejorando sus cosas. Este año dedicamos a los impresionistas y postimpresionistas porque el gran maestro Van Gogh cumple 170 años de nacimiento. Se lo estamos acompañando con sus compañeros de movimiento que son los impresionistas, tanto Monet como Degas. Con Degas tenemos un evento muy especial. Estamos dándole eh, una gran, eh, un gran apoyo a la nueva Academia de Ballet Empowered Art de Adriana Celeste. Vamos a hacer una escena en vivo. O sea, vamos a pintar a Degas, pero en vivo, con las bailarinas en vivo en el evento. Entonces, es, una, es, un, es un momento importante para los niños. Espero que todos los padres y todos los familiares vayan, porque ellos están exhibiendo un año de trabajo. Tenemos más de 200 piezas, tenemos los girasoles de Van Gogh, los retratos de Van Gogh, la noche estrellada de Van Gogh, tenemos todo un evento de Van Gogh y tenemos a los otros dos maestros, más por supuesto su trabajo de todo el año, ¿no? ¿De cuántos niños hablamos? Más de 50. Más de 50 niños que están. ¿Y cuánto tiempo ya tienen practicando eso? Algunos tienen dos, tres años con nosotros. Dos, tres años. Sí, sí, sí. iniciaron, empezaron con nada, como nada. Claro, muchos empezaron de los tres, cuatro años. O sea, ya tenemos niños, eh, tenemos una sola de 14, tres de 13, los demás son todos niños de 11 años hacia abajo. Bueno, es un, es un proyecto como, como conmemoración para un artista en pintura, Van Gogh. Muy importante. ¿Por qué Van Gogh? ¿Qué significan las pinturas de Van Gogh? Lo que pasa es que, fíjate, el postimpresionismo, eh, él, él, lidera, eh, además de ser el pintor Dutch holandés más importante de la historia, inclusive sus pinturas son las mejores cotizadas de ese movimiento. Es un gran maestro que nos, nos imprime una técnica de impresión. El impresionismo te, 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 llena los ojos, te llena de, de color, te llena de sensaciones. Van Gogh, con su vida y con sus temas, nos marcó definitivamente. Los sunflowers, cuando tú ves un girasol pintado, tú sabes que es Van Gogh. Cuando tú ves una, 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 noche llena de estrellas, tú dices Story Night, ese es Van Gogh. Pero, pero eso es un, pintor como tú. Eh, un ser humano. me encanta pintar también, pero yo no puedo reconocer una pintura. De pero eso es lo que le enseñamos a los niños. Los niños viven, el, cuando ellos aprenden a jugar pelota, cuando aprenden a comer, cuando aprenden a escribir, lo aprenden de una forma natural. Ellos están aprendiendo el arte de una forma natural. O sea, ellos ven las obras y reconocen las técnicas. Eso es espátula, teacher. Esto es pincel. Esto es brush. Entonces, le idea es darle al niño las herramientas que las aprehendan para sí mismos y las practiquen en la vida. ¿Sabe lo que uno tiene que aprender también? Es cómo admirar una pintura. Nosotros como común corriente llegamos, oh, qué bonita pintura, pero no tenemos, no tenemos tiempo suficiente para ver los detalles, ver qué significa lo que está presentando esa pintura. Es eh, algo que tenemos que aprender. Pero se aprende de una forma natural. Tú aprendes a probar los helados comiendo helado. Tú aprendes a pintar pintando. Entonces, si tú le enseñas al niño cómo se hace con el pincel y cómo queda, dice, esa técnica es pincel, esa técnica es espátula, esta técnica es stencil, esta técnica es... O sea, es importante que el niño lo viva. Si no tiene experiencia, si no prueba el helado de chocolate y el de mantecado, no puede escoger. Él puede escoger. Cuando trabajamos a Van Gogh, cada uno escogió qué quería hacer. Yo quiero hacer los Sunflowers, teacher. Yo quiero hacer el cuarto. Yo quiero hacer el portrait. Yo quiero hacer el Starry Night. Ellos escogieron y con su propio estilo celebraron a Van Gogh. Porque no estamos imitándolo, estamos celebrándolo. Claro. Porque son 170 años del pintor más importante de la historia, del postimpresionismo. ¿Cuándo será esto? El día sábado, desde las 11 y 30 de la mañana hasta las 2 y 30. Artist Fund Studio Aruba pueden solicitar su entrada porque es un evento privado, porque es el acto de fin de curso de los niños. Ellos están terminando su ciclo, es para Families and Friends y por supuesto también bienvenidos todos los que quieran asistir, nos pueden contactar y podemos emitirles una invitación. Esaki nos ta pa Maria Eso ta Maria su parte. Pa invita nos. Conta nos un poco di exposicion y con nos ta yega. Mi ta haya super also manera Ivan ta bisa. E ta un momento special ora bo ta bay, anto bo yiu ta guia bo con pa wak e art. Kico bo mester wak den dje. Anto bo ta bay haya hopi mini artista para banda di nan pieza y nan por splica bo. Kico ta nan inspiracion, di con nan a kies e color cu nan a kies. So tambe ta pa parents cu no tin nan yiu involucra por ta den arte, por ta esaki ta sirbi di inspiracion of motivacion pa bo. Scribi nan, wak kico nan tambe por hasi aki den un aña tambe nan por traha nan mesun pieza. So, bo por scribi nos na nos red social na Art is Fun. Anto y nan por pidi pa nos duna bo un invitacion y cu nan ta valido pa dos hende. Pa E ta tuma juli, djasabra dia ocho, di diesun ora i mei te dos ora i mei. Tambe lo tin un recital di ballet den dje. A de Ritz Carlton. Sí. Wow, fantástico. Y e ta costa algo pa bay? E ta costa algo? E ta costa nada, pero just mester ta registra. Pa pa controla. Sí. Sí. A de Ritz Carlton, salon D y E. Sí, salon D. Ritz Carlton. So bo ta drenta abou, bo ta bay wak nos un banda. Y despues de de esto, ke va a pasar con los niños? ¿Van a continuar? No, no, viene el summer break y comenzamos en septiembre de nuevo. Sí. Tenemos Ah, algunos eso sum- es algo que va. Una academia completa. Summer camp, sí. tin tambe summer Tenemos camp summer camp, muchanan, sí. sí. Los summer camp normalmente son muy exitosos y son, son dedicados a darle como que esa primera entrada a conocer qué es Artist Fund. Tenemos, Pero, pero es, es, un, es un arte un poquito costoso, ¿no? Para, ¿Cómo hacen eso con, con niños que quieren yo quiero pintar, pero no Bueno, puedo. No esa puedo es la parte comprar. social de, de la fundación. Tenemos una Ah, ¿sí? fundación Ok. que se llama Foundation Artist Fund. Tenemos 30% de los niños en scholarship. Nosotros tenemos 30% de nuestros alumnos no pagan. Y estamos queriendo ampliar ese programa de scholarship. Eh, tenemos algunas ofertas, algunos fondos de cultura, tanto del Caribe como europeos y esperamos que algunos locales, para crecer en ese capítulo. La, el- la academia tiene una fundación que está en este momento, María nos está colaborando en poder crecer. Tenemos en este momento 30% de los niños scholarship. Muy bien, muy bien. ¿Y qué hay quizás en futuro? Es un pensamiento, ¿no? Llevar los niños de aquí para, para Holanda, para presentar No su solamente obra. Holanda, para a- da- a darles un, un- un espectro completo de lo que es el mundo. De todas maneras, nosotros en el, en el estudio tenemos los televisores donde visitamos los museos. Ellos conocen desde lo que es pintar hasta lo que es un curador, un crítico, el catálogo, el museo, cómo se monta la exhibición. Para esta exhibición hay dos curadoras, una niña de 11 y una niña de, de 13. Son las curadoras que van junto conmigo y la profesora a montar la exhibición. Porque el curador es el que arma, el que decide, es otro artista. El artista que coloca cómo Eh, van las no obras. es como llegar y poner con... Correctamente. Entonces ellas aprenden desde Eso, lo- eso, ese cuenta una historia cuando está Claro, pasando. correctamente. Entonces, esa historia que vamos a contar es parte de lo que es el arte. El arte es una palabra muy grande, no es solamente agarrar un pincel y pintar. Ellos ven todo, historia, movimiento, curaduría, crítica. Ellos van aprendiendo de todo lo que es el mundo del arte. Y en este momento contar con la danza dentro de nuestra puesta en escena es un gran privilegio y le damos muchísimas las gracias a Adriana. Bonita, muy bonita. Well, Maria, na começa, é trabalho para botar ok para invitar uma cena que está possível, pero agora bom, vamos ser registrar, porque está free, pero o lugar está limitado. Asina mes. So, registra na Artist Fund, bo por scribi nos na Instagram, na Facebook, manda nos un message. Mi, mi telefon ta 593-2880. Tambe bo por scribi nos un WhatsApp. Bo ta registra, bay cu bo yiu, bay cu bo mama, cu bo tata. Bunita. E lo ta super bunita, super interesante. Fantástico. Muchísimas Gracias, María. Gracias a ustedes. Y veremos Los esperamos. pronto otra vez. Seguro. Muchísimas gracias. Fantástico. Y cuida esa bonita voz que tiene. Tiene un voz comercial. Fantástico, me encanta. Me ayuda, me ayuda, me ayuda con los niños. Eso. Muchas gracias. Si no ta no perde, busca modo di haya contacto. Djis busca riba Facebook Art is Fun. Anto einan caba dje nan e ta guia bo pa bo asina aki haya oportunidad y mira e bunita trabou cu nos muchanan tin den e academia aki. Nos ta bay pa Balans di Bida y Jesus ta bek cu bo cu mucho mas. Danki un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai papia di e hormona leptina. E hormona leptina ta esun hormona ku ta kontrolá i regulá e peso di kada persona. Ta resultá ku ora bo ta kombiná di lokual ta e kontrol di di e leptina i alaves e kortisol ku nos tin hopi dia papiando riba djele, ta resultá ku e hormona aki, e kombinashon di nos dos, di di e dosnan aki ta hasi un un e ta hasi algo indirektamente den bo sistema. Kiko ta pasa? Ku n'e momento ku bo tin e kortisol halto, e nivel di glukosa ta hasi ku ta baha i ta mantené e e kambionan inmediatamente. Entonces mi ta bai splika poko poko pa boso por komprondé. Tu bo ta wak ku hopi hendenan ku ta den un konstante strès, bo ta wak kon nan por maria òf nan ta den un konstante strès, nan tin e kortisol halto i nan tambe tin peso halto, ta resultá ku e kombinashon di nan dos por trese un konsekuensia despues. I ta resultá ku e leptina ta esun ku ta regulá e apetito di nos ku nos ta kome, esunnan ku ta gusta kome hopi, òf e proseso ku ta kima e vèt. Pero ora e ta kombiná den lokual ta e kortisol. ta halto, e leptina no tin e funshonamento korekto manera mester ta. Dus, ora bo ta den hopi stress, e posibilidat di baha peso ta ménos posibel. Dus, tene na kuenta esei i bo salud ta den riesgo konstante n'e momento ku bo ta bezig mentalmente trahando e parti mental, e cortisol, e stress y conhuntamente cu e hormona leptina. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Ok, nos ta bek akinan pa nos continua riba e djaluna mainta aki y nos ta contento di haña dos persona Caranan conoci cerca nos den programa sigur, pero especialmente awe nos ta bay invita bo atrobe pasobra nos a cabi haña bunita demostracion di pintamento, loke ta arte. Ban wak kico ta nos arte di cultura. Nos ta combersa awe cu Lena. Bon dia Lena, con ta bay? Basta bon, bon bini den programa y tambe mi gran amigo Percy. Ruman dushi, tur cos ta bon cu bo? Tur cos ta bon. Ay, ta asina mester ta, mantene asina. Mantene asina aki, hopi duro. Lena, kico ta bay tin? Mi ta di Fundashon Bernardina Grovel Kok, nos mama di kultura. Nos ta bai tin dia 22 di juli, nos ta bai tin Festival di Bernardina, Kansion dediká na Bernardina. E ta kansionnan di kompositornan arubiano i kansionnan papiamento. E ta bai na Sentro di Bario Brazil di ocho or pa un or i entrada ta dies florin en general. Dies florin ta un prijs di pueblo. Ai si. Awendia dies florin Ya, p'esei nos ke haya mas hopi hende ku ta posibel. So, anto di esei nos ta sigui ku nos proyektonan ku nos tin di Kas di Bernardina. I tambe ku nos tin, te awor aki nos tin sinku tipiko ta bai pa yuda nos, ku ta un brindis ku ta bai ku kuater kantante, tipiko Palisia ku kuater kantante, grupo nos antaño ta bai ku unu. Típiko Vegasaya ta bai ku tres te awor aki, anto ku un otro grupo ku ta pending ainda. Tin chèns ainda pa mas grupo join? Sí, por tin tin chèns. Djaranson, dia sinku, ocho or di anochi na Kas di Bernardino na Brasil 43, nos ta bai tira e lòt pa e sekuensianan di e presentashon. presentashon. Percy, bo mesa? Ivan, Con ta cu bo? Ami ta bon, contento di di wak bo bek Mi atrobe hunto tambe, cu nos nos. weta otro. Anke bo ta biba hopi cerca, ki banda nan, pero e Te nan chance me di topa pega, no te ta nan me mucho. pega, si. Pero si bo ta den e comision, mi sa cu no ta facil, mirando con nos nos situacion di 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 bida ta, economia, cu tur e conan. Nos hendenan cu ta di cultura tur ta birando mas y mas grandi. Dios duna nos tur salud pa sigui haci esaki mas. Pero con ta bayendo? Bo sa Ivan bo trese un kos masha bunita padilanti ta ku nos bira ai pa konsolidat ayer mi ta maestro seremonia trobe den e festival di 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 tipikonan anto bo trese kos ki dilanti nos hobennan mester kuminsá bin na nos lugar nos ta welen pa duna tur lokual nos aporte ku nan por bin no no meskos ku bo tambe ruman nos no ta bira bieu ta nos edat ta subi. E cifra so. E cifra, si. No, pero locual cu Lena caba di menciona, mi ta masha contento cu un bia mas nos por tene festival despues di tur e cu e covid, cu tur e bada bada manera nan ta bisa aki. Anto cu lo ta algo masha bunita pa nos bolbe sigui cu nos cultura locual cu bo a caba di trece padilanti, Ivan. Cultura ta nifica hopi cos. Y nos di edad caba tin cu pa traspas'é pa e hobennan cu ta bien awor aki. Vooral di nos cosnan Arubiano, letra Arubano, tur e cosnan bunita aki pa trece padilanti cancionnan cu contenido, entre otro manera defunto Padu haci, Bernadina, diferente otro na Toti Arendse. Pero Dia 22 di juli awor cu Dios kier nos lo bay tin un festival. Esen ke men cu bo por ta participa, no mi ke gana, no. Participa y Participa ta haci'e mas importante. grandi, haci'e mas bunita. Y si tin otro organisacion tipiconan cu ke participa semper ta bon bini. Nos bisa, nos tin ku keda mantené nos kultura di parti músika i tambe den tur otro sorto di Komo teatro. komishon bo ta sinti ku e ta bayendo, nos ta bolbe keda, N ta prome biaha, ami tin kuater aña hasiendo e programa aki, mi tin kuater aña sigur ta risibí bosnan i kada biaha esaki ta bin dilanti komo pregunta. Bo ta sinti e e hubentut, nos hóbennan. E interes pa mantené e kultura aki bibo, Bo sa, bo sa sintié? No, no ta un krítika, e ta poko. Laga nos bisa asina, e ta poko. Nos falta mas. Mas den manera bo tin dia di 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 dia di Aruba, tur e kos kon ku bo ke yam'el, pero el a bin, el a pèrdè. Nan toke, el a kai. Bo no ta tende mas. Bo no ta tende nada mas. Ban purba di mantené nan. Ban purba di tene e cultura di Aruba grandi. E ta, el a keda solamente manera un cos di tradicion so. Tradicion, si. Himno y bandera. Bandera, correcto. Anto despues ta esaki. Danki Dios, pasobra si boso no ta haciendo esaki lo no tine tampoco. No tine tampoco, no. Abo ta e yegada na e festival di Dande, ta momentonan y so, pero for de rest bo no ta Bo no ta tende nada mas. Bo no Y tende. trobe, no, no, no pa cos, Emisoranan tambe mester bin ku mas, no no ta kritika obviamente, oh el asunto no, no, no ta bèrdat. Emisoranan lokal mester trese mas di lokual ta konserní di nos Aruba. Osea komo ne Ivan Kelly ta kanta un bunita kanshon, ta ban pon pone el. Kada E ke por ta bieu, mi E ta bieu, pone, ya, si, Antes si, bieu no si. ta mas, sona mas bunita ke Bonita. nobonan djawe. Bonita ke esunnan djawe en dia, no? Si. Pero t'esei ta kos ku nos hasi i i un bia mas mi ta evitá si bo ke partisipá bin. Porta di Bernardina su kas defuntu, Dios deskansá su alma, ta habrí pa tur hende. Ivan, si bo tambe ke kanta un kanshon, bo ta wèlkòm. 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 Ku mi tin ku toka porta pa bo, mi ke men toka kaha o kon ke sea, bo ta bon bini. Esei lo ta bon si, toka un kaha anto kant'é. Lena, kiko ta bai tin mas pa nos nos hendenan? Pa e festival nos ta bai tin, ya nos tin awor ki e participantenan, nos tin un mucha di diesdos aña ta participa. Mucha di diesdos aña. Si. Anto bra e ta bai ku un kanshon di Leo Boy. Anto e ta hopi entusiasmo pa bai, e ta ègt, ya, e ta gusta. Si. E ta bin di famianan ku ta. E ta mi nieta. Ah, wel, te. Ah, ah, mi ta sa. Ah, wel, si. Si, Ah, e ta mi nieta. Pero kon boso ta mantené e muchanan aki den dje? Kiko ta e arte di bosonan? Manera ami ku mi kasá tin Jose, e tin na kas nan tur instrument. Tur instrument i tur e tin un lugá apart ku tin su instrumentnan, nan ta dosenan, un di diesdos i un di sinku. I ora di nan a hasi nan ta bai den e lugá di opa, ta bati kinan, ta toka piano, ta toka. Si e muchanan aki ta lanta den un ambiente ku bo ta mira e instrumentonan aki, e kuriosidat pa mishi kuné, pa tok'é, t'ei. Anto mi ta kere ta un bon forma. Sí, ta un bon forma. I kisas na skolnan, awor aki tin skolnan di un famoso leerorkest ku ta funcionando tremendo. Colegio Urbano ta tremendo. Hopi, hopi, hopi great mes. Hinka e músika den nos muchanan. Ayer mi tabata MC anto na Lago Heights, to tabatin un mucha muhé ku kwant of ta kiko, ma para, sinta, skucha kon e mucha ki ta, kon e ta move, kon e ta trese e kanshon padilanti. Anto mi a yam'é Celia Cruz di Aruba. Tur hende, el a sintié kontento. Tabatin un otro mas di ke mi e isla di na cosa, no China, pero anyway, Indonesia. Indonesia. Bo mester tende kon e mucha ta kanta un papiamentu inkreible. Esaki ta kos atrobe ku nos ta bisa semper, nos imigrantenan ta tumando over. Exacto. Anto nos komo rubiano hopi biaha kiko nos hasi? Kritiká. Juist. Pero kiko nos mes ta hasi? Ivan, bo sa mi no ke trese padilanti pero tin biaha e ta obligá. Nos ta envidiá otro muchu. Fout. Completamente robes. Duna nos guia otro. Bai, si mi no sabi bon, un ta pasa ke la bisa bo, no mi ta bai especialmente, pero ban sigui. Engrandece nos cultura. Wak, mane anteayer bo wak na Kòrsou, nada kontra. Mi tata ta Kurasoleño, pero mi mama ta Por cierto, Rubiano. pabien ayer a tata Sí, bien di ta Kòrsou. hopi bon. Pabien na. Bunita. Bo sa un presentacion hopi, mi a keda, hey, nos tambe mester di djele. Boneiru. Wak kon Boneiru di di Rincon. Wow, bo ta asina bunita. Anto mi ta bisa, anos ta laga muchu kai. Aruba no, mi no sa, pero shownan no ta critica, pero mi ke pa done nos cultura e balor, realse di e balor di cultura. Exacto. Esei mester bai. Teatro tambe a kai hopi, no tin teatro. Awor mi a topa mucha, ayer mi a topa mucha homber ku ta dirigi. Falta actor. No ta pasobra mi tabata den, pero mi ta sinti ku bo no tin teatro mas na Aruba. I lokual ku nos ta tresiendo awor aki den Bernadina ta pa mantené tur lokual ta konserní e kultura ku Bernadina a trese, no pa Sentro di Bario Brasil so, no San Nicolas so, para henter Aruba. Fantástiko. Bo a komprendé? CT. Hopi kontent di kombersá ku bo un rato. Danki mi ruman. Alena tambe e último invitashon mi ta laga na abo. Nos ta invitá tur tur hende por bini e festival. E ta un bon kousa i e karchi ta kosta dies florin. Por yama na 565 1145 òf na 561 44 50. Tremendo. Bo tin algo ta hasi p'e mente keda spièrta. Ketu, ketu, ruman. Fantástiko. Mi, mi ta interrumpí un rato sino aki. Mi ta gradisí tur e miembronan tambe ku ta huntu ku nos, entre otro John Freddy, bo tin Jose Melvin Wyatt-Ras, nos haña dos miembro nobo ku ku kier sigui ku algu. Anto mi ta pidi e muchanan hóben bin, ban na skolnan, maestronan, no no atrobe mi ta bisa no ta krítika pero ta algu positivo pa nos dushi isla di Aruba. Fantástiko. Ey, hopi danki pa boso Danki, danki. bishita. Nos ta bay deleita boso ku un video tambe ku ta bin kompañá huntu ku e tremendo aktividat aki. Ban wak esaki. Sigur sigur un di e tremendo cancionnan casi nos ta bisa, bon, hopi bia nos ta reconoce como e di dos himno nacional di Aruba. Bertha a canta e pa nos hopi hopi bunita mes, masha masha great mes. Nos ta continua cu e programa, nos ta awe conversando cu Rulien, kende ta di FADA, Especialmente ta bay conta nos con e temporada of henter e aña escolar cu a caba aki of cu ta cabando e dos dianan aki miskien muchanan di onderbouw tambe ta baha cu vakantie y kico tur nan ta preparando pa e proximo aña di escol. Rulian, bon dia. Bon dia Ivan, danki un bia mas pa e espacio den boso programa. Fantastico. Con e aña bay pa bosonan cu boso lecturanan, boso tur boso programa cu boso ta dedica pa haci y duna conciencia na nos muchanan? Nos tin di bisa e aña escolar a bay super bon. Naturalmente semper e ultimo tres lunanan ta e lunanan mas mas druk. Naturalmente pasobra hopi les a cuminsa finalisa, tin hopi mas espacio den e rooster, pero e no ta kita cu for di augustus caba prome cu eigenlijk e muchanan mes a bin scol nos ta tin oportunidad di papia cu hopi docente, duna nan tambe diferente charla. Pa loke ta e alumnonan mes, mi ta kere esaki ta un di e añanan ku e petishon ta ta hopi hopi halto pa diferente topiko. Nos por a wak topikonan di semper ta wòrdu pidí, por ehèmpel diferente droganan, loke ku ta social media, video gaming, esei ta topikonan ku konstantemente ta ser pidí. Nos programanan di Be Smart ku Paga Tino ku tambe ta ser pidí hopi. Eseinan ta mas pa duna e hóbennan un tiki mas fortalesa, para un tiki mas fuerte riba nan pia, mas riba e parti karakter, sin kita salud mental, ku ainda tin ku haya e gara, mi ta kere mene adikshon, pero hopi petishon pa loke ta salud mental, e topikonan. Pero e topiko ku a domina e skoljaar aki, mi ta kere for di net promé ku vakansi di fin di aña, te ku Siman pasá ainda, Ainda, ok. ainda ta lamentabelmente e tópiko di vaping. Esei ta e tópiko ku a dominá. El a kuminsá den skol sekundario promé, e petishonnan, pero di desèmber nos mester a drenta skol básiko tambe. Nos a kuminsá den klas seis. Nos a finalisá e aña eskolar yegando te klas kuater. Lamentabelmente, Petishonnan i algun dosente a menshoná e preokupashon pa klas tres te asta pa e tópiko aki, pero di parti nos tur, tur e koleganan, vaping ta esun ku a dominá i e ta hopi lamentabel, mirando ku e muchanan, e hóbennan no ta wak eigenlijk e peliger ku esaki por tin kuné. Nos tabatin dianan ku nos por a sinta ku mayornan te asta na diferente nochinan informativo òf por ta na hotelnan ku nan ta organisá algu i nos ta probechá e ora di papia di vaping tambe. Pero esei ta e tópiko ku eigenlijk a take over e último lunanan. Si, mi ta tende bo, bo sa, bo ta keda sombrá, bo ta boso departamento, ta boso trabou, boso ta esunnan ku ta trese esaki, boso ta esunnan ku ta konfrontá, boso ta esunnan ku nan ta yama duna informashon aki. Anto mi ta sinti tin un gap, un kaminda den sentido kon e muchanan ta yega na e vaping, kon nan ta yega na dje pa nan hib'é kas i si mayornan no sa kiko ta, Nan ta kere ah un usb awendia nan ta pone un usb ya anto e muchanan ta hus'é. Mi a experiencia mi a conta bo un rat pasa den hotel un siman atras tres mucha dos mucha homber un mucha muher drenta lift subi nan bo ta mira cu nan no ta hospedando nan ta canando rond den hotel y rato rato nan ta para hunto y nan ta vape bo ta mira e huma e huma no ta huma normal cu bo ta wak pero Kiko ta hasi e kos aki asina atractivo pa e muchanan? Tres factor di riesgo ku bin dilanti, esei ta kombersando ku e mesun muchanan, e mesun hoben, i mi ta pone énfasis riba mucha pasobra ta muchanan di nuebe aña ku ta wòrdu agará na skol kaba. Nan ta bisa nos e ta hole dushi, e tin un hole dushi, nan ta bisa nan ku e ta smak dushi. Kuriosidat ta un di e faktornan ku ta hunga un ròl, preshon di grupo. Mi friendsnan ta hasi el, dus mi ta sinti e obligashon aki tambe, òf nan ta preshoná. Trend. E ta hopi in, tur hende ta huz'el, e ta tur kaminda riba social media, artistanan internashonal ta hasi propaganda pa esaki. Dus esei ta faktornan di riesgo ku ta bin hopi mas dilanti i e ta asesibel. Lamentabelmente. Algo ku no ta supose ta pasando ku hóbennan e ta hopi asesibel nan pa kumpr'é na diferente supermerkadonan Pero hopi bia no ta e hóben muchu mes ta kumpr'é, otro grandi ta kumpr'é pa nan, no? E ta varia. Bo ta haya kasonan di hóbennan i tin unu personalmente dor di amistadesnan mi sa esaki, nan a pone plaka huntu na skol, anto nan a duna un otro hende. Mucha a duna un adulto e ora, ku no ta un adulto de un relativamente yong, dus mayor di edat ban pone asina. Anto el a bai e supermerkado aki i el a kumpra esaki. Pero bo ta haya hóbennan di diestres, dieskuater aña ta bisa bo ku nan mes ta kumpr'el. E nan mes por kumpra esaki. Si un fout un kaminda. Korekto. I osea ora bo wak e produktonan esunnan ku ta wòrdu kumprá na supermerkado, pasobra esnan ta asesibel pa e hóbennan. Riba e kahanan kaba e ta indikando na bo ku e tin nikotina aden. 5% di nikotina, ku ta hopi haltu, ta kasi ekivalente eigenlik di un paki sigaria. Riba e mesun kaha eigenlik, hopi chikitu skibí sí, pero e ta geef aan 18 aña, tin ta geef aan 21 aña i tin asta un di e markanan, un di e kahanan ku ta skibí riba dje ku e no mag di wòrdu bendí pafó di Merka. I bo ta haña akinan. I bo ta haña akinan na Aruba. Dus tin hopi kos ku Lamentablemente un caminda tin un fayo y unda cu muchanan hobennan ta hayando esakinan. Atrobe tur caso ta varia. Tin caso cu ta un adulto ta duna un mucha esaki, tin caso cu muchanan mes ta cumpra y bo ta haya casonan cu mucha ta haci escondi. Casualidad siman pasa mes ta tin tres hoben den un klas a geef aan Ku e vape tabata na kas, nan a wara te ora ku un adulto no tabata rònt i nan a dal un dos pòf. Pasobra atrobe e kuriosidat. Pero e ora ta ken ta tene e vape? E adulto e ora. E adulto. E adulto, korekto. I bo ta haya kaso lamentabel pa bisa ku tin adulto ku no ta wak e problema, pasobra e muchanan ta bisa pero mi mama, mi mayor ta laga mi. Dus tin diferente faktor ta hungando un ròl i ta einan ta unda e charlanan ta di suma importansia. E ta hasié hopi mas difísil ora ku den nan omgeving e ta wòrdu permití kaba, pero e no ta stòp nos di informá nan kiko por ta riesgonan a korto pero a largo plaso tambe ku ainda eigenlijk nan ta bezig ta hasi onderzoek esaki. Vape ta un produkto ku tin 20 aña riba merkado i ta wòrdu ki nan tur e eigenlijk efektonan dañino pa salud ta saliendo dilanti. Komo organisashon boso ta hopi konsiente di esaki? Boso ta puntra nos ta fayando? Unda nos mester duna mas informacion? Of mi por pensa, nos tin e informacion, pero nos man ta mará. Boso tin e situacion? E e no ta fácil. Prevencion no ta algo fácil pa midi, no. E prevencion e ta tuma algun aña prome cu bo por midi si e proyecto of e charla aki eigenlijk el a dring door wanneer nos ta bisa. Di nos parti nos ta haci tur loke cu nos por naturalmente, loke cu ta informacion, research. Si tur ko ta bon awor ki nan den vakantie nos ta bay bin ku un kampaña hopi grandi tambe pa loke ku ta vaping, hasiendo mas uso di diferente otro plataformanan tambe. Dus nos ta hasi te na unda ku nos por hasi, pero si tin otro kamindanan ku ta fuera di nos alkanse, unda ku fayonan ta sosodé, e ta hasiel un tiki mas difísil. Kasualidat den wikènt nos tabatin chans pa duna charla na un grupo di adultonan i nan ta hasi e mesun pregunta, kon por ta posibel ku mucha ta ta haya e produktonan aki asina fásil? Kon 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 e por ta? I e ta duro ku nos no por duna nan un kontesta. E e ta hopi muilik atrobe tur e produktonan aki ta kontené tabako i eigentlik tin un lei ku pa bo kumpra kualkier produkto ku ta kontené tabako bo mester tin 21 aña. Ja. Si tin hendenan ta bende nan ku persona bou di 21 aña. Djis pa bende. Djis pa bende. Tin un kaminda ku e ta faya i mi, mi sa ku esnan enkargá ku esaki ta hasiendo tambe nan máksimo esfuerso. Um, pero e problemátika ta grandi. Awor ta vakansi. Tin ora muchanan nan ta na otro famianan, na otro amistadesnan, dus bo no sa kiko tur nan por bai eksperimentá kuné tambe den, den vakansi i ora, ora algo ta asina asesibel pa nan. Ja. Wow, bo ta keda sorprendí bo sa, mi ke duna boso un, un pabien. Uh, nos ta tin boso den e show aki kaminda ta tin demostrashon di e vaping. Nos a haña hopi bon uh, reakshon uh, di esaki, di televidentenan ku a duna nan uh, reakshon riba esaki i a pidi nos pa trese mas di e tipo di no simplemente sinta kombersá, pero laga nan wak e produkto. Pasobra tin hopi hende no sa mes kiko e produkto ta. Anto e hopi biaha kisas nan por rekonosé, hey, mi ke sa komo mira e produkto aki na kas, seka mi, di unda e mucha hañ'é. Juist, i esei ta algu ku nos ta haña for di dosente tambe. Nos ta hiba e tur e produktonan aki pa dosentenan wak, mayornan ora nos topa ku nan. I e dosentenan a menshoná algu algun tempu patras, tin un di e vapenan ta mustra nos un highlighter. Dus si nan tine den etui, e docente por kere hopi fácil ku ta un highlighter e ta. Pero den e kaso aki bo por wak eigenlijk kon fácil e produktonan aki ta pa eigenlijk gaña e wowo di un hende i atrobe esunnan asesibel. Pasobra bo ta haya otro tiponan tambe di e produktonan aki. Pero esakinan ta ègt na tiendanan ku ta bende nan, nan ta hopi mas karo te asta, dus e no ta asina fásil pa un mucha òf un hóben haña nan. Pero esei ta di vaping. Nos tin tambe di tur e supstansianan ilegal tambe. Nos tin nan sintétiko ku nos ta hasi demostrashon ku esaki. Nos miti kere Ivan sigur nos ta hinka algo den otro pa por bin ku mas di e produktonan aki sigur pa esnan na kas òf por ta despues mayor ta sinta huntu ku nan yunan te asta wak e programa e ta kosnan ku nos ta enkurashá. Pues otro bes ta otro forma ku informashon yega. Anto esei ta e parti mas importante. Kiko lo pasa si un dia e bira prohibí pa bo tine? E lo yuda, mi ta kere, den e kaso aki atrobe. Tin tin hopi otro supstansia tambe ta ilegal i tòg nan tei, pero e e ta algu ku ta kuminsá yuda. I mi ta kere unda ku ta faya ta den e parti ku e ta asesibel. I esei ta e problema. Lamentabelmente nos ta asta ponele mehor ku alkohòl. Alkohòl tambe ta hopi asesibel, hóbennan ta eksperimentá kuné, nan ta usa alkohòl na un edat hopi mas yòn di loke ku nan mester pa nan salud. Vaping ta kanando e mesun paso. Bo ta haya propagandanan di bòrchinan sumamente grandi di vape ban di kaminda. Alkohòl ta mesun kos tambe. Dus eigenlijk bo por pone vape pareu ku e problematika di alkohòl bou di nos muchanan. Pa nos conclui nos conversacion awe, e aña di scol nobo ta yegando. Kico ta boso plan of kico ta boso agenda pa e proximo aña? No, sigur den e temporada di vakantie nos ta aprovecha pa revamp, manera nos ta bisa, tur nos nos charlanan, bin cu haci researchnan nobo, tur nos programanan naturalmente tambe nos ta haci cambio na esakinan. Documentarionan ta na caminda, amigo Didi ta na caminda, y salud mental e aña escolar aki nos ta bay un tiki mas fuerte riba djele, pa e tambe por haya e acogida eigenlijk bou di nos nos hendenan. Pasobra e ta un topico cu ta keda di importancia. Y mi ta bisa esey pasobra nos ta haya hobennan cu ta sufri di ansiedad y nan ta bay usa otro substancia eigenlijk pa calma esaki. Dus trabou ta sigui pa nos di fada den loke ta temporada di vakantie, hopi camping. a aserká nos kaba. Boso manpower, bo tin boso hendenan? Nos ta traha di e nos doshen prosent ku e manpower ku nos tin. Nos ta masha poko un hende por bisa ku nos no por a duna nan un charla dor di vol booking, pasobra semper nos ta squeeze te na unda ku nos por squeeze eigenlijk. Great. Julian, hopi danki pa kombersá ku nos atrobe awe. Nunka no ta dimas e kombersashonnan, nos ta keda ketu bai sorprendí ku mensahenan ku nos ta haña. Anekdotanan, eksperensianan ku boso mes ta haña, anto e ta keda e ta keda fasioso. Nos tin ku hasi un kaminda i kos ku mi mes a topa kuné, anto bo ta bisa, karamba, bèrdat tin rason loke ku nos ta tende den e programanan aki i despues bo mes ta wak. Anto bisa ku nos falta pa traha hopi ainda. No, si no. Hopi danki un bia mas pa e spasio i nos ta djis bisa den un otro oportunidat. Muy serka. Nos ta bai continua cu e programa, nos ta bai awor cu Rosetna, cu ta duna nos un tiki di e fitness tipsnan cu nos mester pa asina ki nos cuminsa nos dia tremendo. Adelante, Rosetna. Bon dia, welkom un dia mas den nos seccion di Movishon. Mi nomber ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching. Situá na Dakota Shopping Paradise, awe nos ta den mi studio i mi ta bai mustra boso algun movishon òf eigenlijk stretches ku bo por hasi na kas. I esaki ta speshal atrobe pa nos adulto mayor pa e por move, pa boso por move un tiki mas simpel tòg hasi esaki. Pasobra ta importantísimo ku si por ta bo no por ègt move hopi, Pa bo at least stretch e man, stretch e pia. Bo sa kon? Pasobra esei ta bai yuda bo tambe ku sirkulashon. Sirkulashon di sanger, pasobra esei ta importante pa nos por funshoná bon, pa e kurpa tambe por funshoná bon i asina evitá pa nos tin ku bira malo. Ya? Dus mi ta bai mustra bosan algun simple stretches. Bo ta buska un stul, anto aki mi ke para ketu un rato pa e stul. So, ora ku bo ta bai hasi movishon riba e stul, E mester ta un stul ku no tin man. Entonces un stul ku tin ruimte, komo un espasio ku bo por bira. Awor kon nos ta sinta, ta mustr'é di banda. Dus bo ta bai sinta pero no hala bo kurpa ful patras, foral ora nos ta hasiendo e stretch purba di ta ongeveer na punta, asina. E pianan mester por ta nobenta grado, dus evitá pa e ta un stul mucho abou. Dus e mester ta ku bo por sinta konfortabel, ku bo por dobla bo pia nobenta grado. Ok, importantísimo. Ora nos sinta, nos no ta sinta asina, sino nos ta hisa e pecho ariba. Esaki ta algu ku bo por apliká tur momento, pa tur hende eigenlijk. Ora bo ta sinti bo kansá, hopi bia outomátiko bo ta sinta asina aki. Bo ke un tiki energy, djis hala rosea, hisa e pecho ariba, exhale. Yes, i bo ta sinta. Esaki ta duna bo mas energy i e ta bon, e ta yuda bo pa bo postura. Ok, awor pa e stretchesnan ku nos ta bai hasi, importantísimo, bo ta bai sinta, yes. Ok, nos ta bai ke mannan ariba, pianan huntu, reach up. Awor bo ta bai hasi komo si fuera bo ta bai kue algu riba e kasha riba, no? Dus hisa e mannan mas ariba ku bo por. Tin ora e no ta bai fásil, pero mas nos traine, mas mihó. Ok, bo ta bai ke man ariba, stretch up. Kuater mas, tres mas, bo ta bai kue algu riba e kashi i ata el a kai. Pero nos no ta bai ke man abou, e man ta keda ariba i bo ta bai wak unda el a bai. Wak direkshon di bo pia i asina tambe bo ta stretch e garganta. Very good. Ok, nos ta bolbe bin ariba i awor e mannan ta bin na banda. Exhale out. E man aki nos ta stretch. Bo por tene na e stul i bo ta bai te kaminda bo ta sinti ku bo por. So si ta aki, perfekto. Pero si bo por bai un tiki mas, bo ta bai un tiki mas abou. Hala rosea konstantemente, exhale out. Un bes mas, inhale and exhale. I meskos nos ta bai e otro banda. Hala rosea den i ora bo exhale e otro man ta bin ariba i nos ta stretch. No ta mak uit si ta links of rechts bo ta bai. Importante ku bo ta stretch e brasa. Mas afó. Si ta aki tambe, no problem. Ok, i nos ta bin bek ariba, trese tur dos man ariba, reach up i lag'e bai. Very good. Ok, un otro manera tambe ku nos por stretch vooral e lomba, si bai poko poko, bo ta bai ku bo mannan ariba i bo ta bai pone un man riba e rudia, e otro riba e stoel. Bo ta stretch patras, bo ta wak patras. Hala rosea den y exhale. Y mescos bo ta bay atrobe ke mannan ariba, hala rosea den, mannan ta bay ariba y nos ta bay e otro banda. Y nos ta bin ariba ke mannan. Very good. Stretcha mas ariba, wak abou atrobe. Pone e mannan huntu y bai ariba. Y purba keda un rato asina den e pose aki. Hala rosea den, bo mag sera bo wowo. Hala rosea den y exhale e mannan ta bin mei mei. Akinan. Trese nan huntu y aki bo ta crusa y pusha e man afo. Y si bo ke bo ta bai cu bo cabes tambe. Y asina tambe bo ta stretch e nek. Hala rosea den y exhale. Y bin bek ariba y na banda. Very good. Trese mannan huntu. Awoki bo ta bai ke man patras. Pecho dilanti. Very good. Y again, mannan huntu. Trese e planti mannan huntu. Trese na bo curason. Y nos ta bai cune ariba. Y laga bai, exhale. Y esey ta. Simpel, simpel. Asina bo haci un stretch. Bo por haci esaki mainta, ora cu bo lanta. Pero tambe anochi, prome cu bo ta bai drumi, sinta haci bo stretches. Importante. Corda bon, move mas pa no stress menos, ok? Feliz dia! Y nos ta back pa nos continua cu mucho mas den nos mainta. Nos tin un otro caballero aki. Imagina bo, e ta turista, pero ta stima e dushi isla aki Aruba. E ta haciendo algo masha, masha especial pa nos. Laga nos ser reconoci un rato cu. Jay? Jaren. Jaren. Jaren, yes. Hi, Jaren. Hello. Nice to meet you. Thank you. Where are you from? We actually originally from Georgia. From Georgia. So about an hour and a half from Atlanta. We came here as tourists 10 years ago. And you know the problem is you come to Aruba, then you fall in love with Aruba. That's and then the you figure problem. out what to do with Aruba. And so we came back as tourists for several years, and then 5.5 years ago we moved here permanently when we retired. And you bring others too for the beautiful island? We, sorry, we brought Yeah, you bring We your brought friends. just my wife and I. No, so my wife and I moved here alone. We're empty nesters. You live in here? And so we live here now in Pos Abou Aha. for 5.5 years. Wow. So in our retired years, we're not pensioners yet, but in our retired years, we are spending these in Aruba. What was your job in the first? My job in the U.S., I was a dermatologist, a dermatolog. Oh, And I had my nice own job. practice there for 25 years, and then eventually sold the company because we were ready to move to do something different. Yeah. That's nice, huh? Yes, yes. That's we love nice. it here. Raffle for a worthy cause. Yes. What will be the worthy cause? The worthy cause, that's the question. We, for 2 years now, have served with a ministry called Young Life. Young Life is a youth ministry that started in the USA in 1941. So 82 years ago, Young Life was started by one man named Jim Rayburn in one town in Texas in the USA. And Jim Rayburn was a man who had a burden that he felt like young people weren't interested in church. Therefore, young people weren't exposed to the gospel message. And he had a burden to reach young people. So he started a ministry where he went where young people were. In essence, we call relationship ministry. Going and walking around, walking with kids, walking, going to their, you know, so my wife and I spend a lot of time at basketball games and football matches and baseball games. But we also invite kids then to join us. Maybe we'll go bowling or spend a day at the water park. Young Life likes to provide also adventures for kids, and so I've had maybe 20 kids now parasailing with me. So we're flying 30 meters in the air, and most kids find that pretty adventurous. But what Jim Rayburn wanted to accomplish, and his mission was that we would actually build relationships with kids, and then as the fruit of those relationships, we have the opportunity to share the gospel with them. We don't attack them with the gospel. We don't ever beat them up with it. In any You way. feel the kids are open for that? I think the kids are open when they know that you care. Right? When you show up and know these kids for 6 months or a year or longer, they know you care, and then they're open to suggestions for better ways to live, right? And so we have opportunities to give little pieces of wisdom to kids along the way when they have difficulties in a situation or something. So over the last 82 years, Young Life has grown from one little town in Texas now to over 100 countries around the world. There are over 8,000 Young Life ministries scattered throughout those countries. In Latin America and the Caribbean now, there are more than 25 countries just in sort of our region of the world. Young Life was the, or Young Life Aruba was the actually the 25th ministry in The the Caribbean 25th. Latin America division. Wow. And I said, for the last 2 years we've worked on that. We're continuing to grow, but we now have the need to raise money because one of Young Life's biggest missions is to get kids to resort quality camps in the USA. They spend 6 days, sometimes 7 days at these camps. They'll do everything from zip lining to go-karts to water sports, also other sports like basketball, and also have activities where there are funny acts on stage that incorporate some of the gospel message. There are lots of music. Some of it is popular music and some of it is Christian music. Things to get kids to have fun and excitement, and then every day there are small messages about the gospel message of Jesus Of course. put into those, and everything works together during the week to present the message in such a way that it's appropriate for their age, but irresistible at the same time. What are the facilities that you have here on the island? Yeah, you come from a big country. You have a lot of facilities. You can organize a lot of things. We have a But lot of we are facilities. small. We are small, and one of our needs is we need a place where we can hold what we call club. Club is where we want to gather kids for an experience where we have music and games and, and, and lots of fun, and also share a, a short message about Jesus. And we would do that typically, say, twice a month. But to find a facility that's large, enclosed, is sometimes a challenge here. We have places where we've had opportunities to do that, but sometimes they're not enclosed. So we also need musicians. We'd love to have kids who would actually play live music at those club meetings. We need young people who want to, who, who like to be on stage, be funny, or be the fool, if you will. In the name of creating We fun have to for other start kids. somewhere. This is true. Now you have a raffle. Tell me about it. We have a raffle. The raffle, we started selling tickets 3 or 4 weeks ago. We are trying to raise as much money as possible. Our club, our camps for kids are all in the USA, and plane tickets now to get to the USA are $1,000 a piece. In coach, the cheap seats. And so for us to get kids to camp, the cost starts at $1,000. And then these camps, typically for a week at camp, they're going to spend about $100 a day, but that includes lodging, meals, all the activities, all the sports, everything's included once they get there. So we have to raise almost $2,000 per kid by the time we factor in all of that. So we're trying to raise money through this raffle to take as many kids as possible, whether they have the ability to pay to go or not. So we'll have families who can pay for their kids, but we want all the kids to work together to help other kids go. And so we have young people helping us sell these tickets. We have some wonderful friends who are helping us sell these tickets. And I see you got a lot of sponsors also. We helping have you. had some It's very good. wonderful, generous sponsors. Sponsors nowadays is not so easy. And It's not easy. There's something moving with you. But there are, thank you. But there are people who understand the mission. Some of these are people who've known us as long as we've been coming to the island. And they see the mission that we're on, and they're on board. And others are people who see the need to help young people. Young people are our future. And Young Life's mission is just to try to lead as many of those young people to follow Jesus as possible, because we think following Jesus makes us better at life. We think it makes us better fathers and mothers and kids and brothers and sisters and employers How and employees. we can participate in this? We'll be Just so. hopefully setting up to sell tickets around the island. Now we have a Facebook site, which is our Facebook page is just YL for Young YL. Life, YL Aruba. Our Instagram page is the same, so people can follow us there and see what we're doing. We're walking around neighborhoods door to door. We hope to set up at some businesses outside to sell tickets. But if anybody wants to reach us, maybe that's the easiest That's way to good. reach us. Yeah. And let's say in Jesus Christ, amen. Amen. Thank you. Nice to meet you. Thank You you have a very good much fight. for the opportunity to Keep be that here. Keep it up and hope to see you back for something that you have. This program is open for you. You are free to come and just let us know. And you are on. Thank you It's very not much. easy like in the States. We love to talk about the kids. Thank you so much. That's Aruba. Yes. We are open families. We like to do this. Yes. And sometimes we need to push. And I think you and your wife is doing very great. Thank you so So much. thank you for that also. Yes. All right? Nice to meet you. Nos ta back despues di esaki. Ta algo prome cu shetor di mainta. Awe mi lo duna todo por todo pa mañan mi por ta e miho version di mi mes. Riba mi caminda pa e top tin reto cu mas bien ta inspira mi pa bay mas leu. Mi ta traha duro awe pa despues mi por goza di e momentonan balioso den bida. Mi ta soña cu un mundo caminda nos tin mas atencion pa otro. Respet pa esnan mayor, pero sigur tambe respet pa naturalesa. Aruba ta fuerte, bunita y esey sigur mester keda asina. Ta bon cu mi tin un partner pa bida, APFA. Kico ta bo proposito den bida? APFA ta crea awe balor pa mañan. Hui! Supper de Lord, awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo, pruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, Ruminga haña, Scorpion a haña. E matanan sí m'a mira un par ku pispis. Ma enter awe si mi laga un dje gana Beyoncé sa esei, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Bon tardi, bon bini na otro programa Racho di Boxeo. Ah, dus e cambio di statuut e no ta bay. Nos ke bay analisa e pelea mi e pelea. Su edad di shete aña ke nan a keda laga skol. Ban kuminsá. Pasobra Suleman a baha un. Y nos ta back den e ultimo parti di nos mainta. Wow, e great e programa awe un biaha mas. Thanks na abo cu ta scuchando y mirando nos. Pa nos ta un placer esaki. Bani mi mi tin Josie. Con ta Josie? Bon Si dia. Josie bin kinan paso tin cos nechi Tin atrobe. cos Nos ta bon. den vakantie. Kico ta bay tin Josie? Bon siman Ivan. Super great danki cu boso por host mi atrobe. Atrobe. Mi ta freaking flyer. Oh. Well e vakantie aki ta fabuloso pasobra Creative Kids Club a tuma un break chikito pa nos por a mi ta bisa revamp, reformata, reformateer e e concept. Pero tambe ami ku mi kolega Valerie a disidí di bai studia ful di nobo pa nos por wak kon nos por yuda tantu e muchanan komo nan famia mas mihó. Pues nos ta super kontentu ku awoki nan nos tin den kas un kindercoach komo tambe un holistic life coach i un NLP'er ku nos lo por yuda e mayornan mihó. Ora mi ta skucha bo papia di sa ku mi a nase un epoka robes. Bo sa? Dikon? No, no, pasobra Tin asina tantu kos pa mucha. Ok, bueno, siman pasá den e programa ku nos a papia atrobe kon nos era, nos époka atrobe, nos tin ku bai ku e tempu, kaminda bo ta haña hopi otro kosnan ku awendia nos muchanan no ta hasi. Nos a kabi kombersá ku meneer Jared, turista, gusta Aruba, krea algu hopi nice. Anto awoki abo ta bin atrobe ku mas kos. E ta hopi nice, bunita trabou ku bo ta hasiendo. Sí, pasobra aki nos a bin discover, manera bo sa, m'a bin Mi ta, m'a binse ku mi pa dos aña largu kasi tur luna kinan pa papia di Kids Club, anto nos a bin discover den tur e proyekto pilotonan ku nos a hasi den dos aña ta ku okey bon pa nos por yuda e mucha usando arte komo un medium, pasobra ku pa eduká si nos no por laga e mayor afó. Pasobra tin mayornan ku bo mes sa bida ta druk, konan ta pasa, sirkunstansia di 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 situashonnan ku ta pasa ku tambe mester un tiki support. Pa e mayor, pa e mucha por haya bon support y bon educacion, e mayor mester haya un support. Un hende pa, no tende su man, pero un hende por ta pa tende, un hende pa dun'e guidelines di cierto cosnan cu por tuma lugar na cas cu ta hopi mas miho. Anto nan ta unda nos ta bin aden. Dus e muchanan cu ta participa cu e programa, automaticamente e mayor tin acceso tanto na ami como na Valerie, cu ta haci algo hopi great. Great. Sí. Nice, mes, Sí. I e camp aki um, ta bai kuminsá ya kaba vanaf dia 10 di juli. Nos camp ta manera bo sa sempre ta 4 siman. Pakiko pasobra um, durante e 4 siman nos no ta solamente eduká e mucha pa pinta of craft. Nos ta siña e mucha uno techniek por medio di e diferente lesnan pa tanto pinta como tambe e ka e abiakinan ta arte i theater. Nos a kombiná e dos ei ku otro pasobra un hende ku ta hasi teater mester sa kon pa sketch su set. Ante ora i nan ta uno nos tin nos artistanan ta bin aden. Nos tin Rudy Omar ta bai hasi articulate, siña e muchanan teknik, siña e muchanan pa konosé diferente materia i nos tin pa e muchanan chikitu den e kaso aki Diamanta ta bai duna nan liderazgo i i build autoestima ku teater i pa e muchanan mas mi ta bisa grandi pero mas youth pre-teens to youth nan ta bay haya um, um, Anita ku Bastian sorry kende a formula un proyecto super bonito pa cuatro siman pe mucho nan tambe bay door di leadership traha nan art book traha sketches y tambe actua anto a mi ke men pata kinan awe a tuma un tiki un tiki liderazgo y actuacion y Claro. ke men boti hopi aña tambe den farandula y medio nan Dus bo sa ku e ta un otro pechi ku bo ta bisti. Exactamente. Anto nos ke siña e muchanan pasobra e pechinan aki ta yuda bo para duna spreekbeurt, ta yuda bo hasi presentaties. Tin ku haña konfiansa den bo mes, den bo abilidat, Kompleto. kos ku bo tin ku hasi. I mean, Anto great ku bo ta hasi esaki ku nos Sí, muchanan. sí, i- Kiko nan por hasi pa nan partisipá? Pa nan partisipá ta fásil, tuma kontakto ku mi na 564 8102 i mi ta manda tur informashon ku um, Riba lo bo Facebook mester. boso te Sí, nos ta riba, riba nos page, Creative Kids Club, make sure pa Ivan tambe bai like i nan tambe nos tin tur nos informashonnan, e siman aki nos ta kuminsá release tur info di kada lès. Pakiko ta importante pa bo yu i tambe ken ta e artistanan ku ta bai duna esaki pa kuater Dus e siman. mayornan lo sinti nan bon den sentido ku mi ta entregá mi yu serka boso, Pa kuater ami por ora. bai a kuater ora. Kuater ora, Ok. dus parti mainta pa e muchanan di ocho pa djesun aña ta di mainta nuebe or pa uno ri mèrdia. I nos tin un programa sorpresa prepará ku mayornan ku bin trempan por hasi un taster di e cup of coffee ku nan por tin un momento di blend e mainta ei ku nan yu. Pa nan por konektá paso mainta ta like pura, ban, kome, huh, anto e Ti bia na kas men nan no ta haña No ta chèns haña así. chèns, dus nos ta bai tin un espasio unda ku e mayor ku ta bin warda un rato pa nos kuminsá ku por sinta mei ora have a conversation ku bo yu. E ta importante, e mucha mester dje sinku minüt just di Bo por sa tin hasi hopi pregunta. mayornan ku no sa òf ku no ta mira e importansia den Pasobra esei. bo sa kita kos, mi no ke bisa no ta mira importansia, ta mas aun ke mayor no ta haya tempu. I ami a bin diskubrí esei a pasobra mi ta mama, anto bida ta asina fast paced, anto e mucha no ta komprondé ku nos mester fast paced pasobra sosiedat ta eksigí pa nos ta fast paced. Anto si e mama ta yega òf e tata ta yega kansá, batí di trabou, ku yen strès di ofisina, kon e ta bai tin un relashon holístiko, sano ku su yu? Pasobra e yu ta papia pero e mensahe ta bai eromheen, anto e no ta bai por duna loke e yu mester. Josie, bo mes a manera semper, hopi hopi danki. Mi ta admira bo, mi ta bolbe bisa bo kada bia ku mi wak, mi ta admira kon bo a krese den den esaki. Wak kon bo a kuminsá i wak awe kon bo ta pará. Mi ta hopi kontento. Danki, I sigui asina danki, ku e bunita hopi danki. trabou pasobra kosnan grandi tin pa pasa i nos tin ku siña di dje. Amen, esei ta loke nos ta going for. Nos ta bayendo pa kosnan grandi. Great. Konten di wou. Danki un biaha mas. Kere ku nos, nos ta bai den un pausa pa asina ki nos yega na parti final di e programa Yahweh Meita. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata regla. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin tempu a bira moderno. Awendia Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por maneha bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Bueno, asina aki tambe nos yega na parti final di otro edicion di Nos Mainta. Nos ta spera cu e informacionnan yega si cabo ta agrado. No lubida bo por sigui nos repeticionnan di e programa aki dos or riba canal 23 y awenochi trove nuebe or. Y bo por subi YouTube, riba canal di YouTube Telearuba Nos Mainta y bo por wak e programanan aki atrobe. Pa nos ta un placer e haci esaki. Un bon siman na cada un di bosnan y nos ta bisa te djarason cu otro programa. Bye bye.